Daweg dibi nemonin rahina purnama katiga, Anggara Pon Ukir tanggal 5 September warsa 2017, kamargiang pucak karya pujawali ring Pura Jagatnatha Kabupaten Karangasem. Pucak pamargin karya taler karauhin Bupati, kasarengin Wakil Bupati Karangasem wiadin organisasi perangkat daerah. Pemerintah Kabupaten Karangasem kasarengin Desa Adat ring Kota Amlapura wiadin staf saking kutus kecamatan sajebag Kabupaten Karangasem ngamargiang pucak karya pujawali Pura Jagatnatha ring rahina Anggara Pon Ukir tanggal 5 September rahina dibi. Pujawali sane kamargiang satunggal warsa puniki kamargiang nemonin purnamaning sasih katiga, antuk kapuput tigang diri sulinggih minakadinipun Ida Pedanda Gede Ketut Pinatih Pasuruan saking Griya Jungutan Sibetan, Ida Pedanda Gede Putra Tianyar saking Griya Sindu Amlapura, miwah Ida Pedanda Gede Jelantik Wanasari saking Griya Jelantik Sebagan. Manggala karya pujawali sane sapisanan pinaka Sekda Karangasem, I Gede Adnya Mulyadi maosang, ring pucak pamargin karya pujawali puniki kamargiang makudang-kudang pula pali upacara, sakadi macaru kantos ngaturang banten pujawali, sane kairing antuk sesolahan wali marupa rejang dewa, baris gede, wiadin topeng sidakarya. Ring kalih rahina sadurungnyane sampun kamargiang upacara nedunang Ida Betara wiadin upacara melasti ring Segara Ujung. Terima kasih. Jadi rangkaian upacara saat puncak karya ini, sebagaimana biasa itu ada kegiatan mecaru, lanjutkan dengan kegiatan lain yang ada sesuai dengan rencana upacara pada hari ini. Sasampun puput samian pula pali upacara irika kamargiang pangubaktian sane taler karauhin Bupati Karangasem, I Gusti Ayu Mas Sumatri, miwah Wakil Bupati Karangasem Arta Dipa kasarengin samian angga organisasi perangkat daerah Kabupaten Karangasem. Ring galah punika Bupati Karangasem I Gusti Ayu Mas Sumatri maosang, yening pamargin pujawali puniki wantah pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa, mawinan krama setata manggih karahayuan, karahajengan saha kasukertan. Yaitu menata kehidupan yang lebih baik, kerukunan, kedamaian, itu adalah wujud daripada harapan kita melaksanakan upacara-upacara sekali, mengingatkan kembali atau mempersatukan semeton sareng sami. Sasampun puput pamargin pucak pujawali, Ida Betara sane malinggih ring pura sane magenah ring pusat kota Amlapura, jagi katuran nyejer salami 6 rahina, katuran masineb ring tanggal 11 September warsa 2017. Gargita miwah Riasa, Bali TV.